di sini kebetulan saya bertugas untuk menjaga Ade ya. Gimana? Batuknya masih ada? Masih Oh masih. Batuknya keluar dahak gak? keluar. Oh keluar. Sekarang kita latihan batuk efektif ya, biar dahaknya pada keluar. Nafasnya gimana? Enak enggak? Sesak. Oh nafasnya sesak. Terus badannya masih panas nggak? Masih. Oh masih panas ya badannya. Kalau gitu nanti setelah kita latihan batuk efektif, kita kompres hangat dulu ya, biar panasnya cepat turun. Kalau gitu teteh izin buat cuci tangan dulu sama nyiapin alatnya ya. Tunggu sebentar. Yuk sekarang kita latihan batuk efektif dulu. Tujuannya biar dahaknya pada keluar sama nafasnya nggak sesek lagi ya. Kalian latihan nafas dalam. Sok duduknya udah enakan belum? Sini nyender sini. Bantalnya kurang ya? Oh. Udah enak? Udah. Pakai dulu ininya ya. Sok nyender aja. Adanya ditungguin sama siapa? Sama ayahnya. Oh sama ayah. Ayahnya kemana sekarang? Lagi nungguin di luar. Oh lagi nungguin di luar. Ya udah. Mau pulang nggak? Yuk sekarang kita latihan nafas dalam dulu. Tangannya disimpan di sini, di bawah dada. Di sini. Sok satu lagi. Di sini. Ini ya. Dah. Adanya lihatnya ke depan, nyandar. Jangan tegang ya. Sekarang kita latihan nafas dalam dulu. Kita lakukan 4 sampai 10 kali ya. Yuk. Tarik nafas. Buang. Lagi, tarik nafas lagi. Buang. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Buang. Kenapa ketawa? Lagi, yuk 5 kali lagi. Tarik nafas. Buang. Dari mulut buangnya. Tarik nafas. Buang lagi. Tarik nafas yang dalam. Buang. Lagi. Tarik nafas. Buang. Satu lagi. Tarik nafas. Buang. Mau batuk gak? So, kalau mau batuk keluarin dahaknya ke sini. Dah. Udah selesai ya. Sekarang mau dikompres gak? Ya, kita kompres hangat dulu ya. Tunggu. Ya, adanya mulai tiduran. Maaf dulu. Sok tiduran sini. Hangat gak? Kerasa? Udah enakan belum? Dah. Nah, tunggu aja ya. Aduh, maaf. Masih pusing nggak? Masih. Masih. Ya udah, ditunggu dulu aja ya ininya. Gini.
cukup? Ada. Udah selesai ya. Sok adiknya boleh istirahat lagi. Nanti kalau ada apa-apa bisa pencet belnya aja ya. Makasih ada waktunya, semoga cepat sembuh.